Sotharaba Khunai asibu mating LEIBA Khunai ama OIHAN-NABAGIDAMAK APHABA MAKHALGI politics TOUBA TANGAI PHADE politics Khaktana Sotharaba Khunai Kanba Ngamgani HAINA MANIPUR Youth League MAYOL gi convener ASHEM Prince na PHONGDORAKLI wafam basi MAYOL na sinduna chatliba aikoigi anauba langwon gi paujel puba lamsang khongchat ke ngasi tara mangani suba numit ke basi khongdagi khongsanba haubagi thoramda mahakna phongdokhibani ngasigi khongchat adu basigong panthoibi youth club tagi club asigi president toijam ibo chauba amade secretary takhelambam bidurna lamthaduna khongsanba hauke mamang jahigi December kundagi hauduna chatliba lamsang khongchat asina lamdam asigi tungan ba loijing loyagi mafam kayada yauraba matong miyam ga hakthengna unaduna pukmen pangmen naduna laklibane ngarang khongchat loi sing makhoigi oiba medical checkup ama basikong panthoibi youth club ta pangthokibane ngasi basikong nagi khongsan ba haukiba khongchat ase kyamgai mamang leikai lilong sajing lilong haureibi samurau fauraga wangboi da miyamgi mifam pangthokani mafam maduda ayukki chaklen charaba matung makhata na khongchat chatkani khongchat aduna yumnam huidrom fauduna laklaga mayang imphal da miyamgi mifam amaso pangthokani ngasigi oina mafam maduda ahing yarekani khongchat asiga mari leinana MAYOL gi convener ASHEM Prince na TOMTV da hai Hiram kayada Sotharaba Khunai asibu mating LEIBA Khunai ama OIHAN-ge hairabadi aikoi khudingna afaba makhalgi politics tauba mathau tai aikoi khudingmak politics ta yausinduna Sotharaba Khunai asibu kannaba honase haurakliba naha sing yauna Khunai asigi mirolna politics pon na thaiduna thamlaroise khongchat asigi manungda ima kayana lambida taramna okpirakhe ima singna langam firal gi damak pirakhiba yaifa thoujal macha oiba singna kokthakta haptuna lanthengnare khongchat asida maikai kayadagi miyamna leptuna saugalakle aikoigi ifurup kanba haibese miyoi khujok khara khaktana kanba ngamgadaba natte laiminari ba aikoi khudingmakna aikoigi ifurup kannabu honabada lawfam thokpa thodang sing lawmina se haina mahakna makha dakhe APHABA MAKHALGI politics ama aikoi tawbo mathau tare furup kannaba aikoi politics tawsi loinana hairiba politics na aikoi khunai gi himai chumi haibase aikoi wakhal da putning leira kanda miyam ngasidi APHABA MAKHALGI politics tawduna APHABA lengak lona mathamduna aikoi mangsilaklaba aikoi sontharaklaba khuitharaklaba khunai ase amuk yeleng hunanduna anaw mayolama chonghannabagi madugi thaudang ra punna lomina se